Puji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Mejuah-juah senina turang i teruh kekelengen Tuhan, i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda. Meriah ukurta, malem atenta, sebab banci denga kita radu ras guna ndengkehken Kata Dibata si jadi gegehta i bas ndalani kegeluhen enda, janah nehken pertotonta man Tuhan. E maka guna kata si seh man banta, mari sipetenang pusuhta, sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Reh kami ngadap man baNdu, Tuhan, guna nehken sura-sura kami i bas kami nggejapken uga kami muas melihe nandangi KataNdu. Si iteki kami jadi gegeh man kami, nambahi kengasupen man kami guna ndalani kegeluhen enda. E maka KataNdu igejapken kami jadi tendang i bas kegeluhen kami, arah kata si sehkenNdu man kami, si ilakoken kami i bas kegeluhen kami, si erbahanca datken kami kemalemen ate, ketenengen i bas ndalani kegeluhen enda. E maka idemindu pusuh peraten kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia guna ngajari kami, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda ibuat rikutken kitab Matius 6 ayat 11, bagenda katana, "Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda." Senina turang i teruh kekelengen Tuhan. Pernah aku megi sada pertoton. Radu ras ertoto si ngatakenca, "Tuhan, bereken man bangku rejeki si simpar." Senina turang i teruh kekelengen Tuhan. Kita uga pengalamenta. Uga nge pertotonta rusur kerna pangan, kecukupen, ntah pe fasilitas kegeluhen enda. Kata si seh man banta i bas wari enda ngataken maka bereken man kami nakan cukup. Jadi lit istilah kata cukup. Jadi adi cukup i jenda ngataken makana la lebih, la ka kurang. Dari segi ertina cukup. Cukup i bas wari sendah enda. Jadi, senina turang i teruh kekelengen Tuhan. I bas kegeluhen, mungkin lit pengalamenta. Mindo kita man Tuhan, janah iberekenNa man banta. Tapi kai si jadi? Maun-maun lebih asa cukup iberekenNa man banta. Umpamana kebutuhenta lima, iberekenNa 10. Si cukup e me lima, tapi perban berekenNa rusur 10, mekatep jadi si lima e lanai siakap cukup. Enggo sitik siakap, lanai siakap bias. E makana senina turang i teruh kekelengen Tuhan, arah kata si seh man banta i bas wari enda ngingetken kita maka istilah cukup janah i bas wari sendah enda jadi gelementa rikutken kata enda. Uga kita mindo kerna kai si perlu i bas kegeluhenta, e maka kata cukup. E makana adi enggo sipindo kata cukup, berekenNa kecukupen man banta. Teklah kita. Pemere Dibata man banta e maka cukup, sebab enda pengajaren Yesus man banta guna kita ertoto, si isehkenNa man ajar-ajarNa, si seh pe man banta i bas paksa enda. Bereken man bangku nakan cukup, enda nina Yesus i bas pertoton. Berarti arah kata enda, situhuna kita berhak mindo man Tuhan alu kata cukup. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, kenyataanna kai si terjadi? Perban mekatep ibereken Dibata lebih asa cukup. Maun-maun i bas kegeluhen enda, adi asa cukupna ngenca bereken Tuhan, enggo ka siakap sitik. E makana turah pertotonta ninta, bereken man kami rejeki si simpar. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan. Arah kata si seh man banta i bas wari enda, ngajuk kita, ndilo kita, uga kita banci ngenanami pemere Dibata alu ngejapken maka kai si iberekenNa enda cukup i bas kegeluhenta. E makana lanai kita mengeluh, la kita rusur megejapken makana kurang si erbanca ndele ateta. Sebab pemindonta pe situhuna e maka cukup. Adi berekenNa meriah ukurta i bas kecukupen, e makana ula ma aru ateta, ula kita mbiar kerna pemere Dibata secukupnya pasti berekenNa man banta. E makana i bas lebih si berekenNa e tentu e pe lit kang ertina i bas kegeluhenta enda. Banci saja lebih asa si niperluken kita. Umpamana, kita perlu rumah sada, tapi banci lit dua rumahta. Kita perlu nakan sada wari enda, misalna 1 kilo guna sada jabunta, tapi berekenNa 5 kilo. Banci saja e iberekenNa man banta. Si jadi penungkunen, engkai makana lebih berekenNa? Kerina enda erdandanken perkuah ateNa, janah ateNa arah pemere si isehkenNa man banta e perban enggo lebih asa cukup banci sipergunaken guna kiniulin kegeluhen enda, guna dirita, bage pe guna kalak si nterem. E makana senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan, mari sigejapken genduari. Apakah memang kai si lit i bas kita sebagai pemere Dibata enda cukup, ntah kurang arah cukup nari, ntah lebih asa cukup si lit i bas kita genduari? Alu ngeteh makana cukup, ntah kurang, ntah lebih, e makana ngasup kita makekenca bagi si ngena ate Tuhan. E makana mari silidiki pusuhta. Apakah kita memang mengharapkan lebih dari cukup? Apakah kita merasa cukup itu kalau lebih dari cukup? Senina turang i teruh kekelengen Tuhan. Meriah kal ukurta sebab Tuhan si sembah kita ngajari kita ertoto cukup. Bereken man kami nakan cukup, melala keperlun kegeluhenta. Cukup pasti berekenNa. E makana mari kita ngejapken genduari, apakah bereken Dibata man banta cukup, ntah kurang, ntah lebih. Adi lit kita merasaken kurang, pindo terus man Tuhan. Adi kurang siakap asa keperlun kegeluhenta, adi nina jenda wari sendah enda, cukup tegas bas pertoton enda. E makana mari sigargari pusuhta. Apakah kita masih merasa kurang? Adi siakap kurang, ula pernah bosan mindo man Tuhan. Sebab i bas kurang e pe pasti lit rencanana si mehuli guna kita. Sebab lit kang itepana manusia bagi Lasarus, kurang. E makana ntahsa sigejapken cukup. Adi enggo sigejap cukup, kataken bujur man Tuhan. Meriahlah siakap i bas ndalani kegeluhen enda. Siukuri kai si mehuli. E makana silakoken, sicakapken. Bage pe adi lebih bas kita dari cukup, maka sungkun Tuhan, sungkun pusuhta, kai sura-sura Tuhan i bas kelebihen e. Mungkin lit si man sampaten, mungkin lit kalak si man, si perlu kal, si perlu nandangi kai si lit i bas kita. Mungkin arah kai si lit bas kita banci si erban meriah ukur kalak si deban. E makana ula kita pernah nyaman sinik i bas lebih. E makana ngasup kita guna ngukurisa kai si harus silakoken, gelah alu bage tuhu-tuhu kegeluhenta erguna guna kemulian Tuhan. Meriahlah ukurta, senina turang i teruh kekelengen Tuhan. Mari sicubaken, menguji diri kita. Kai si lit i bas kita, kurang, cukup, ntah lebih? Kai sura-sura Dibata i bas si enda kerina? Mari kita ngukurisa, sipindo gegeh kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, gelah ngasup kita ermeriah ukur, makeken kerina pemere Dibata i bas geluhta alu mehuli. Ras kita ertoto. Meriah ukur kami i bas kataNdu si enggo dengkehken kami, Tuhan. Ajari kami rusur, gelah ngasup kami ngejapken perkuah atendu si mbelin dingen ngataken bujur man bandu i bas kerina si iberekenndu. Pertoton Tuhan ngajari kami gelah mindo, "Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda." E makana bereken man kami pengertin si terbagesen, janah ajari kami gelah kata enda tuhu-tuhu nggeluh i bas kegeluhen kami, si erbahanca ngasup kami ngataken bujur, ngasup kami rusur mindo man bandu adi iakap kami kurang, janah i bas lebih pemerendu man kami, lebih asa cukup, ngasup kami nungkun man bandu kai erti si lebih e, janah pentar kami guna mpergunakenca bagi si ngena atendu. Tuhan, i bas paksa enda pe, ertoto kami man bandu, kerna kegeluhen kami kerinana. Sampati kami, Tuhan, i bas ndalani kegeluhen enda, erbage-bage situasi kegeluhen, subuk si meriah ntah pe la bagi ukur kami, si maun-maun erbahanca makana banci saja i bas ndalani kegeluhen enda, adi meriah meganjang ukur kami, adi la ka bagi ukur kami, seh kal kami rate gulutna, mesui pusuh kami, si erbahanca maun-maun stres ate ka, stres kami, janah lanai iakap kami meriah i bas ndalani kegeluhen enda. I bas si enda mindo kal kami man bandu, Tuhan. Tambahindu kepentaren kami, gelah ngasup kami tetap nungkun man Tuhan, ngasup ngertiken i bas lebih kurang, meriah ntah susah si berekenndu man kami. E makana ngasup kami makaiken tep-tep kesempaten alu mehuli, sebab tek kami, Tuhan, kerina kesempaten si berekenndu e mehuli guna kegeluhen kami. E makana i bas paksa enda pe, ertoto kami man bandu, Tuhan, kerna kerina kalak si ngenanami sakit penakit i bas kegeluhenna. Tuhan, sampati kal, sebab Kam si nepa kula kami. Dudurkenndu tanNdu si melias, bereken Kam kesehaten, ntah penakit kai pe e, Tuhan. Bage pe, Tuhan, terlebih-lebih kerina kalak si terpapar virus corona, Tuhan si mereken kesehaten. Tek kami, Tuhan, lit rencanaNdu si mbelin guna doni enda, guna bangsa kami, guna daerah kami, guna diri kami pe, i bas litna virus corona. E makana Tuhan, ajari kami rusur, gelah kerina kami pe ngasup njaga kesehaten kami, janah kerina kalak si terpapar pe ngasup ia tetap tenang mindo perkuah ateNdu. E makana Kam si mbersihkenca, Tuhan, gelah bersih dirina i bas virus enda nari. Enda me pengarapen kami, sebab tek kami, Tuhan, belinen kuasaNdu asangken virus si lit i bas kegeluhen kami genduari. Tuhan, ertoto pe kami man baNdu kerna situasi jabu-jabu kami. Mindo kal kami man baNdu, Tuhan, bereken man kami ukur si ersada antara orang tua, bapa, nande, orang tua ras anak. Gelah i bas masa sulit genduari enda pe, Tuhan, i bas paksa keriahen kami pe, Tuhan, tetap kami radu ras guna ngidah, natap, ras tetap erpengarapen man Tuhan. Bagenda me pengarapen kami. Jadiken jabu-jabu kami jadi jabu si malang man Tuhan. Bage pe ertoto kami man baNdu, kerna kerina anak-anak kami, gelah tutus atena i bas persekolahenna, janah si ndarami dahin pe Tuhan si mereken serpang pulah, si paksana nimai teman geluhna pe Tuhan si mpejumpakenca ras teman si cocok iakapNdu, bage pe man keluarga-keluarga si genduari paksana nimai tuah guna banci ikelengi ras ipebelin-belinna i bas kegeluhenna. Enda pe Tuhan, Kam si mpedauh kerina si ngolang-ngolangisa, janah berekenNdu man bana tuah, gelah malem atena meriah ukurna. Bujur Tuhan, tek kal kami, keleng kal ateNdu kami kerina. E maka, alemi kal kami i bas kerina kekurangen ras dosa kami, si mekatep kal, la isengaja ntah isengaja kami ilakoken kami bas kegeluhen enda, si nakiti teman kami, bage pe si nakiti pusuh Tuhan. Enda me pengarapen kami man baNdu, Tuhan, gelah tuhu-tuhu metunggung kami ertoto man baNdu, metunggung kami ngadap man baNdu, metunggung kami ngaloken kataNdu. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan kami, si jadi pematang kegeluhen kami. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan, bagenda me kata enda isehken man banta kerina. E maka, damai sejahtera ras kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu erdandanken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Salam sehat, tetap semangat, semangat jaga kesehatenta kerinana. Tuhan si masu-masu kita. Bujur. Pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksi